Council of Higher Secondary Education Manipur na porikha result phongmihaira. 94% makānkhuihaira. Manipur sorkarna child care leave kala special maternity leave adopt sāhaira. Kamjong District Kampal eina Haijang otshotli NSCN wui pāng mazangmana da tharkhami shokhaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phuiningshan ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Council of Higher Secondary Education Manipur, COHSEM na porikha result phongmihaira. 94% na makānkhui samphanghaira. Higher Secondary Examination 2025 Science Stream li Changangei Uchekkonli khalei Comet School wui Riya Khwairakpam na 490 marks kashungda mathāmeithuida kasāwui maikhayā samphanghaira. Herbert School Changangei wui Medicina Moirangthem na 483 marks samphangda kakhaneli zanga. Comet School wui Sylvia Lukram kala Pioneer Academy wui Laikhuram Linthoi Janu anina 479 marks samphangda kakathumali zanga. Arts li Enlightened Knowledge Higher Secondary School Sangakpam wui katamnaobingna mathāmeithuida sāhaira. Worshim chiwui Keisham Hannah Devi na 479 marks samphangda atoli zanga. Harsh Meishnam na 476 marks eina kakhane kala Sangolsem Igunanbi Janu na 473 marks eina kakathumali zanga. Commerce stream li TG Higher Secondary School Imphal wui katamnaobingna mathāmeithuida sāhaira. TG Higher Secondary School wui Waripam Lydia Devi na 463 marks eina khare ngasai. Yaifabi Sabam na 434 marks eina kakhane, kakathumali Devia Mayangpam kala Bridita Yumnam na 427 marks eina kakathumali kazang samphanga. Ajakum katamnao 29,065 na Higher Secondary School Examination, HSE wui vang mingchan sāya. Chiwui ngachaili 28,909 na porikha thālaga 27,175 na makānkakhui samphangda overall pass percentage 94% kashunga. Science stream wui katamnao 95.45% pass sāya, Arts stream li 90.12% kala Commerce stream li 92.6% pass sāhaira. Ajakumwuili khare kumwui pass percentage mathāmeiya. 2024 wui pass percentage 97.63% kashunga. HSE 2025 result, manresults.nic.in li roll numbers kala date of birth sanglaga yangkhuipaira. Manipur sorkarna child care leave, CCL, kala special maternity leave, SML, adopt sāhaira. Central sorkarwui office memorandum adopt kasā chi Manipur wui Governor in Council kazip Raj Bhavan li achahon tarik 24 thang tuitak katāna. Zingkum 18wui azing minor nao khalei shanao employees kala single male employees bingli child care leave mira. Leave chi service pongdawui alungli zimiksho 760 kada eldest surviving nao khanili yangsang khamili shichinpaira da hānga. Kala shanao central government service li zimiksho 60 thangwui special maternity leave mira. Special maternity leave, SML, hi regular maternity leave eina ngateiya. Kala chi specific circumstance azingli matailak eina nao kathi eina pharākatāla maningakha pharāda masangla nao thikahaiwui case li miki kachina da hānga. Stillbirth la maningakha pharāda masangla nao kathi kashok tharan avava chili ningkhama, sākazil trauma leikapai, phaningmida emotional physical support khami kasāna. Pay kashimānla otwui kui kasā maleila recover sākhavai sorkarna katom khamina da hānga. Child care leave kala special maternity leave khami hi employees bing professionals kasā eina ngasoda ava avā khangasāli sorkarna katom khamina da hānga. Kamjong District Kampal eina Haijangli shokkahai maramli ngasunda NSCN GPRN na tharkhami shokhaira. Manipur rot khamarat hi state wui zimiksho shong Myanmar leiret shong vāmamānda khalei ning khariklāka da NSCN na phongshoka. Kampal eina Haijangli shim thotkhami otshot chili NSCN wui pāng zangada ningkhamong chānpao ngayao kahai chi condemn sāya. Kala shilāk kahai otshot chili Naga Army mazangmana da NSCN GPRN na hānga. Chikathā makhamashung chānpao chili yarui mashitsang khavai kahāng eina ngasoda otshot chili khangasun conspiracy chi thangkha mathangkha phongshok rāsāra da hānga. Khamashung, mashun kala chingri kahaiwui ideals li shitsanga kaji hāngda Nagalimli ringda khalei community saikorawui welfare kala security wui vang prejudice maleila ot sāvāra kaji NSCN chānpao chili hāngsanga. Pao hi General Headquarters, Naga Army Publicity and Information Bureau na mikashokna. Manipurli pung 24 statewide bandh sāda yarui kharing kharak khung khavāli shaikhut haida custody li thikasang Khoisnam Sanajaobawui vang mashun ngakaoda Joint Action Committee, JAC na bandh kasā chi matailāk eina tampak pamli sāzada leisak kham ngarok commercial gari mazatla kupsang haira. Mashun khangakaoli mik zangmi khavai kapoli sorkarna matheimithuwa. Maringkaphā phongshok bandh kasā chili yarui tarākhana shok ngarokta chānrei shongfa ngatateidali pamkham ngaroka. Leinganon khamataiyabing Ima Keithel, Lamlong Keithel kala Thangal Keithel la shungser haowa. Private transport service la mazatma, educational institutions kala financial establishment la shungngarok haowa. Sorkar office la mi chungda makāngarokmana kaji IT pao samphanga. Dhanamanjuri University Imphal li semkahai bed 100 kachan Scheduled Caste Girls Hostel Governor Ajay Kumar Bhalla na tharkat kāmi haira. Hostel chi Manipur OBC and SC Development Society, MOBDS na yangsang khami azingli kasemna. Hostel chi shomi kahaiwui thili Governor na thānda university chiwui administrative blocks kazip pamda university chiwui academic kala administrative kashok kazang ngasan haira. Katamnaobingwui phākhavai kala institutional malingmei khavai officials bingna ot ngarut kashunglāk eina sāngarok khavai Governor china kasat haira. Sorkarnala katommi kapai katommira kaji hāng haira. Governor na university chiwui departments ngatateidali vāyangda infrastructure inspect vāsāya. Higher and Technical Education Commissioner H Gyan Prakash, Dhanamanjuri University wui Vice Chancellor W Janbabu Singh kala university chiwui senior officials bing kazip chili zanga. Imphal East kala West District shong Manipur Police na operations zatda militants group ngatateidawui mi tukhui haira. Imphal East li police na zingkum 28 Yaikhom Kiran Meiteili Phaknung Sangom shangli tukhuiya. Kiran chi proscribed outfit KCP City Meitei wui active member na ji. Group chiwui mina da kahāng zingkum 48 Nongthombam Ratan Singh lila Sawumbung Kabui Khunjaowui eina tukhui haira. Ani khanini fuel stations li lupā extort kasāli zanga ji. Operations katei akhali zingkum 47 Thakyalambam Prem Kumar Singh kaho KCP PWG wui mi Jack Shabi Bhat wui farmhouse akhali tukhui haira. Ala yaruili lupā tandi eina ngashai kakhui extortions rackets li zanga da hānga. Imphal West shong zingkum 32 Lei Farakbam Sanatomba Meitei RPF PLA li khangasun leida worshimli lupā kapoli zanga da tukhui haira. Police na awui eina lupā thing 30, mobile phone kala two wheelers akha khuimi haira. RPF PLA cadre zingkum 39 Phurit Shabam Sunil Singh li Orchid Farms ngalem Khong Hamphat li tukhuiya. RIMS Hospital li UNLF wui active members kathum tukhuiya ji. Athumna arishang kala tool booths li rinlaga lupā kapo ot kasā phenda lei. Accused Heishnam Thomas Singh zingkum 29, Arambam Tomtom zingkum 29 kala Ningkombam Manao Meitei zingkum 44 athumwuili mobile phones tharuk, cash lupā lakh akha thing 13, sachiko apā 10 samphanga, identifications documents kala gari singkasāla khuimi haira. Police na investigations zatda lei da hānga. India wui states ngatateidali Pakistanis khalei machut khuikhavai Union Home Minister Amit Shah na Chief Ministers bingli hānghaira. Pahalgam terror attack wui maramli ngazekta kachichāshi state li khalei Pakistan national machut khuida centre li pao mikhavai hānghaira. Athumwui visas cancel sāmihaora, athum Pakistan li hanung ngasakkhavai phaikar chi khuilu da Home Ministers na Chief Ministers bingli hānghaira. Pakistani national bing SARS Visa Exemption Schemes, SVS wui azingli mazatpailuimara kala SEVs visas eina leida khalei Pakistani national bing pung hangmatida chishatwuili India wui eina thuihaolu kaji Centre Sorkarna yaothang zizi khami shokkahaina. Tarik 24 thang Ministry of Internal Affairs na press chānpao mikashok athishurda India na Pakistani national bingli khami existing valid visa saikora ajiwui tarik 27 na thuida revoke sāmihaira. Pakistani national bingli khami medical visas ajiwui tarik 29 eina tangda valid sāra ji. India wui tuitak chi Jammu and Kashmir wui Pahalgam li mi 26 sāthat kahai terror attack li ngahānkakāna. Border Security Force, BSF Eastern Command wui Additional Director General Ravi Gandhi na Manipur li makum kailāk kahai review ngasāhaira. Review chi BSF wui operational scenario kala force chiwui khangarān kashok kazang vāyangkasangna. Achahon tarik 24 thang ADG BSF li Indradeo Singh, IG BSF na Tulihal International Airport, Imphal li ngarokkhuiya. BSF wui ADG eina IG china Security Advisors Kuldeep Singh li samphanga, Headquarters Koireng Sectors BSF CI lila vāda operational review sāhaira. Kala Senapati eina Kangpokpi District li khalei BSF apam ngatateidali vāda commanders eina troops bingli khararchan kasā samphanga. BSF Eastern Command wui Additional Director china Police Headquarters lila vāda SH Rajiv Singh IPS DGP lila vāsamphanga. Manipur Chief Secretary lila khararchan vāsāya. Raj Bhavan lila vāda security maram BSF troops na sāda khaleila athumwui khangarān maram Governor li hāngchitheira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Council of Higher Secondary Education Manipur na porikha result phongmihaira. 94% makānkhuihaira. Manipur sorkarna child care leave kala special maternity leave adopt sāhaira. Kamjong District Kampal eina Haijang otshotli NSCN wui pāng mazangmana da tharkhami shokhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.